moinyorete buya sana bari mora those who were born 90s and 2000 gochimagaiga na moko manyanga ki ntwabwate gento gekoro ku smartphone. It began from simple things ekoro ku Motorola na ane mwa yikerete ekoro ku Siemens Sagemu Ericsson ake bintu byarure nseye lakini nche na abetege sho esimientanga nanyorte ni igurerete 3000 baada ya gukora konde mutingi mugima ingo yare kunga Motorola lakini tari Motorola rioka yabwate irioka gene oba yani ngo ikasegete nanyora network teyo nanye ngusanga abantu batamabaka kano musikali. That was that time. I know when you meet someone who is having it, you wonder age kieyare orogezaire osenzinjantropas. And that is the beauty of technology. Ntubu atibantu bagotu batokonya ngakitu kiare korosi kuyaba smart. Oh, asante. Na ikere tegekyo ebrodra engoro. Noro chomo kebe opuru pande. Noro koba choru chingo amakarabi. Ntubu atibantu bagotu batokonya ngakitu kiare korosi kuyaba smart. Oh, asante. Na ikere tegekyo ebrodra engoro. Noro chomo kebe opuru pande. Noro koba choru chingo amakarabi. Get the point. Take a step forward.